Olainei Enting'iria, matoomono Enkai amu meeta enaing'ataa iyiook. Ore ena kiti naibung'ita oshi nanu aramatie intae, amu eitu aing'ataa intae olbaribara, neitu aing'oru intae sukuul, neitu aing'oru intae inkariak, neitu aing'oru intae ilbaribarani ositimani, kaendelea aasaki intae enaa oshiake. Kaipanga entumo ooltung'anak inkalifuni 30 enkang' ai, oing'ua Olorukoti, ning'ua Narok East, ning'ua Loitai, Narok County pookin pee kiim ewueji nebo enchama nikishetita e William Samoei Ruto. Ekitoning'ote? Oyie ore kulo le Patrick iyiololo ajo oyie kikweta nikitimirate. Naa tenaa kenkwetata apa eton eyieuni naa kaidim ng'ole anyaaka akweta ilarin oong'wan. Nemekiyioloro. Enyoto naa entoki nabo amu kitaa iyiook ilarikok linyi. Emekitoning'o ina Kimaasai? Paa amaa taa teneeku Patrick okwet tende adumu encheta neitoki akwatu naa relay kipuoito. Eisaa ajo emesaa nabo doi kipuoito olorika? Saa 12. Iya nemiyiolo duo ajo ekidup ina siai. Neeku kayieu najoki intae iltung'anak le Patrick olainei ole Soipan emata entoki nabo nikishet enchama e UDA. Ekitoning'ote? Bas, kayieu taa najo kashukunye Najoki bila deni pongezi. Ashe ormoi lai. Ore apake paing'oru olorika le bunge naa ketii bila deni inkesen ainei. Ashe oleng. Ore ele umati naa orbungei ake oidim aiturruro. Neeku etooshoki bila deni inkaik orkilo. Nikijoki nejia Enkai omon. Eneme nejia? Kayieu taa nikiwosh enkae aipotu enkerai naji Jane ole Nampaso. Ore doi.